кыайыы хайдах сылыгыта? Быйылгы кыайыы тобасытын кыайдым бу Манчаарыны. Аас Манчаарыга үс буолбутум. Билигин бу ыараханнык кэллэ көмүс көмүс медаль. Команда туһугар үлэлээтин диэн аата уонна ити бэйэм эрдэ хототтообут дьоммун кыайыах баҕараммын бу кыайталаатым диэн аата. Кими кыайдың? Оттон полуфиналга Александр Халыева кыайбытым. Уонна бу финалга Николай Николаева кыайда. Иккиэннэрин охторботум гынан маһэрэтиинэн син биир кыайдаҕым дии. Хайда бэннүк чарыга? Анас борастыкыны хайбытын. Вот оннук хапсайга именно дьэ эшиллибэтэ. Бэйэм вольный гаджаксынабын, ол иһин эн биир туох баар буолла чувство. Вот. Ким кыйы кими ханат? Кыта кыйыбын миэхэ гаджаччыларга аныыбын уонна чуга дьоммор аныыбын. Бу миинньэ таас үрэҕиттэн уонна Бүлүү Тыымпытыттан уонна ыалдьар дьоннор бааллар, аймахтара, хааныру аймахтара. Олорго хайыам этэ, кыайыыбынан ыам этэ. Сунтаар хайдахтан Оксана? Сунтаар командата нормально кииристилэр диэн аата. Тобу биир золото алдыбыт уонна те оҕон бэскэ Револи Самсонов иккис буолла. Команданан хаас буолбута эбитэ буолла. Пока Виталик. Да, спортивный дело было бараҕа кыттаан да. Аны туох да диир кыам баар кыттарым баар баар отон баар буллахха кыттабым булла. Бэйэм вольникпын.